Чӑваш Енре паян тепӗр 15 ҫынна коронавирус диагноз лартнӑ. Ҫапла майпа чир ҫаклатнисен йышӗ 34 ҫынна ҫитнӗ. Вӗсенчен пӗри сывалнӑ, ыттисем больницӑра. Паянхи статистика кӑтартса парать, пирӗн шел пулин те чирлекенсен шучӗ ӳссе пырать. Вот паян тепӗр 15 ҫын ҫӗнӗрен чирленӗ тесе пире пӗлтерчӗҫ, ҫирӗплетрӗҫ. Ҫакӑ ӗнтӗ мӗне пӗлтерет? Ҫак пӗлтерет, эпир кӗтнӗ пекех пирӗн патне Чӑваш Республикине вот тӗрлӗ ытти регионсенчен килнӗ ҫынсем, хамӑр чӑвашсемех ӗнтӗ вӗсем, вӗсем ӗнтӗ кам мӗнле сӑлтавпа кайнӑ, кам ӗҫлеме, кам е хӑнана, кам турист пулса ӗнтӗ килни пирки ҫакӑн пек чирсем, чирлекенсем пулассине пӗр кӗтсе тӑнӑ. Шел пулин те, эпир ҫав кӗтсе тӑнӑ япала пурнӑҫа кӗрсе пырать.